kita sediakan ruang teknis untuk sesi pertanyaan. Kepada kaum mak dan kaum ayah, di mana ureueng droeneuh mungkin na nyang kureueng muphom bagian-bagian tertentu dalam rukun, jeuet neutuléh pertanyaan ureueng droeneuh, di mana nanti panitia akan menyebarkan selebaran kertas dan tulis pertanyaan ureueng droeneuh dan abi yang menjawab. Dan para umi dan abi, mungkin pertanyaan ureueng droeneuh terkadang na nyang hana sempat kamoe baca, nyoe bèk meurayeuk hati. Leubeh kureueng, kureueng leubeh, meutuan lagèe mak, watèe dan teumpat kepada Yang Mulia Abi, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma salli wa sallim Takzim dan takrim lôn tuan, pertama sekali pada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, baik yang hadir di sinoe atau yang na di sekitarnya. Takzim dan takrim tuan pada Yang Mulia Teungku Raja Imum atau Imum Syik Masjid di Kemasjidan geutanyoe nyoe. Pada Teungku Keuchik, perangkat gampông, Yang Mulia Teungku Imum, tokoh-tokoh agama, dan istimewa kepada seluruh hadirin hadirat jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, lôn tuan lakée maaf karena lôn tuan disediakan tempat di ateueh kursi, gurée-gurée nyang laén ini yuk. Kemudian yang kedua, Umi dan ayah para jamaah sekalian, lôn tuan akan membaca kitab bacut, 30 minit atau 40 minit. Kemudian selanjutnya kita ketemu dalam sesi tanya jawab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu alamati amradil qulub wa alamati audiha ila sihah. I'lam anna kulla udwin min a'dha'il badan khuliqa li fi'lin khassin bih. Wa innama maraduhu an yata'azzara alaihi fi'luhu alladzi khuliqa lah, hatta la yasdura minhu aslan au yasdura minhu ma'a nau'in minal ittirabi. Ini penjelasan tanda-tanda penyakit hati dan tanda-tanda kembalinya hati kepada sehat. Jadi malam nyoe geutanyoe tabeuet bacut tema jih mengenal penyakit hati atau mengenal hati itu sehat atau hati itu sakit. Ketahui olehmu, sesungguhnya tiap-tiap anggota daripada anggota-anggota badan diciptakan karena perbuatan yang terkhusus dengannya. Beuteupeue lé geutanyoe bahwa seluruh anggota nyang na bak badan geutanyoe neuciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala karena na tugas nyang khusus, perbuatan nyang khusus, perbuatan nyang tertentu untuk anggota nyang khusus. Wa innama maraduhu ayyata'azzara alaihi fi'luhu alladzi khuliqa lah. Dan hanya saja sakitnya anggota, bahwa tidak berjalan di atasnya anggota oleh perbuatan yang diciptakan anggota tersebut karenanya perbuatan. Nyang ka tamaklum lé geutanyoe bahwa anggota geutanyoe na tujoh macam, antara laén mata. Nyan mata nyan neuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala karena na satu perbuatan yang khusus yang harus dilakukan oleh mata, yaitu melihat. Kemudian kaki diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala khusus untuk berjalan. Tangan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala khusus untuk memegang, melepaskan, menggenggam, dan segala macam. Meunan cit dengan lidah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala khusus untuk mengucap. Perut diciptakan untuk makanan dan minuman. Kemudian tateupeue anggota nyang sehat atau tidak sehat tergantung pada berjalannya tugas-tugas khusus itu. Apabila tugas khusus bagi mata, yaitu melihat, berjalan lancar, bertanda mata geutanyoe nyan sehat. Meunyoe melihat tidak ada sama sekali, itu bertanda mata geutanyoe sakit total. Kadang-kadang bisa melihat, kadang-kadang tidak bisa melihat. Berarti mata geutanyoe kadang-kadang sehat, kadang-kadang sakit. Jadi tanda sehat apabila tugas khusus berjalan. Tanda sakit apabila tugas khusus tidak berjalan lancar atau tidak berjalan sama sekali. Nyan berarti anggota nyan sakit. Famaradul yad ayyata'azzara alaihil batsyu. Maka sakit tangan itu bahwa tidak bisa berjalan di atasnya tangan oleh menggenggam. Jaroe geutanyoe nyan até tareugam han lé meureugam, até tamat han mumat, atau até ka mumat, até tapeulheueh han item lheueh lé, nyan tanda jaroe sakét. Wa maradul aini ayyata'azzara alaihal ibsar. Tanda mata nyan sakét bahwa mata geutanyoe tidak bisa lagi melihat. Meunanlah bak anggota-anggota nyang laén. Aki geutanyoe hase jak lé, atau asé jak dalam jarak nyang tertentu, nyan berarti gaki geutanyoe ka sakét. Termasuk daripada anggota yang dimaksud yaitu pruet geutanyoe atau maidah geutanyoe, ya. Diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk makanan dan minuman. Apabila seluruh makanan diterima oleh pruet geutanyoe, bertanda pruet geutanyoe nyan sehat that. Na makanan nyang iteurimong, na makanan nyang hana iteurimong, berarti pruet geutanyoe ka kureueng sehat. Atau yang namanya makanan memang hana iteurimong sama sekali, tetapi nyang kon makanan iteurimong. Meunyoe tapajoh bu nyan han iteurimong lé pruet, até tapajoh tanoh iteurimong. Meuteugah. Ya. Nyan berarti pruet geutanyoe hana sehat teuh. Walau geutanyoe até tapajoh tanoh nyan sehat dan teuga, tapi pruet hana sehat. Lagée ureuëng seurumpok mulieng geuh hanjeuet pajoh. Meunyoe seng jeuet, nyan peue rasa sehat pruet sabab jeuet pajoh seng keu hana sehat nyan. Nah, sabab diciptakan pruet untuk makanan, termasuk makanan keureupuk. Jika nyan keureupuk hanjeuet, seng jeuet. Ya. Wa kadzalika maradul qalbi ay yata'azzara alaihi fi'luhul khassu bihi alladzi khuliqa li ajlih. Yang maksud geutanyoe nyoe. Dan seperti demikian sakit hati bahwa tidak bisa berjalan di atasnya hati oleh perbuatannya yang khusus dengannya hati, di mana diciptakan akan hati itu karenanya perbuatan. Nyan tanyoe anggota lahé. Biasa lôn peugah-peugah, lawét nyoe, até peuratoe lawét nyoe, teungku, le ata nyoe lôn peugah. Geudeungoe, geudeungoe, geulee ureuëng, geudeungoe, bék geulee. Ya, cuma até tapeugah lam peuratoe, beda bacut ngon tapeugah inoe, tabaca kitab. Sabab lôn kalon-kalon meunoe mulai thon 93 lhée lôn peuratoe jameun, thon 94, hana that beda ulôn. Ya, kan? Tapeugah jua lam kitab tu. Sakit hati, tugas khusus terhadap hati itu tidak berjalan. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe peue tugas khusus hati. Wa huwal ilmu wal hikmah wal ma'rifah wa hubbullahi ta'ala wa ibadatih wa talazzuzu bi zikrih wa isaru zalika ala kulli syahwatin siwah wal isti'anatu bi jami'i syahawati wal a'dha alaih. Até neuciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ilmu dan hikmah dan makrifah dan cinta kepada Allah dan ibadat Allah dan merasa lezat dengan berzikir, mengutamakan yang demikian itu di atas tiap-tiap keinginan selainnya, dan meminta bantuan dengan sekalian keinginan dan anggota di atasnya yang demikian. Allah Subhanahu wa Ta'ala neuciptakan até bak geutanyoe, neujok tugas khusus. Peue tugas khusus? Pertama, berilmu. Nyang keudua, hikmah. Nyang keulhée, makrifah. Nyang keupeuet, cinta kepada Allah dan cinta kepada ibadat. Nyang keulimong, merasa lezat dengan berzikir. Kemudian nyang keenam, mengutamakan atra nyang tanyoe nyan di ateueh segala keinginan nyang laén. Kemudian segala keinginan-keinginan dijadikan sebagai alat bantu dan seluruh anggota geutanyoe dijadikan sebagai alat bantu untuk menghasilkan perbuatan-perbuatan até. Nyan, neuingat. Ya. Ayah-ayah, para pemuda sekalian, ingat. Allah Subhanahu wa Taala menciptakan até bak geutanyoe untuk berilmu. Untuk hikmah, hikmah nyan di ateueh ileumèe. Lagèe nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala kepada Luqman, nyang geukheun lé ureueng Aceh Luqmanul Hakim. Luqman Hakim. Luqman itu adalah orang yang banyak sekali hikmah. Dalam Al-Quran neupeugah lé Allah, "May yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira." Barang siapa yang diberikan hikmah, maka sungguh diberikan kebaikan yang sangat banyak. Jadi, ilmu lebih mudah didapat ketimbang daripada hikmah. Lam até geutanyoe na ileumèe, nyan berarti até sehat. Lam até geutanyoe hana hikmah, rezeki nyan sakét. Kemudian makrifah. Makrifah yang dimaksud adalah makrifah terhadap geutanyoe ureueng awam. Peue teuma makrifah geutanyoe ureueng awam, iktikad yang sahih, yang berkaitan dengan Allah dan Rasul-Nya. Lam até geutanyoe na iktikad yang sahih. Iktikad yang sahih yang dimaksud untuk geutanyoe nyang awam, yaitu mengerti iktikad 50. Ya, bahasa geutanyoe ureueng Aceh, iktikad 50, mengerti sifat-sifat yang wajib pada Allah Subhanahu wa Taala, mengerti yang mustahil, mengerti yang harus, mengerti yang wajib pada Rasul, yang mustahil pada Rasul, yang harus pada Rasul. Mengerti artinya dengan dalil-dalilnya logika, dalil secara akal atau dalil secara global, nyang ka geukheun dengan makrifah. Meunyoe makrifah nyang na bak ureueng arif, nyan laén lom. Nyan hana neutaklif geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala untuk beujeuet geutanyoe keupada arif billah atau aulia Allah, wali Allah, hana. Nyang neutaklif geutanyoe yaitu mengerti atra nyang wajéb-wajéb bak Allah Subhanahu wa Taala. Lam até geutanyoe na iktikad nyang sahih, até geutanyoe sehat. Lam até geutanyoe hana iktikad nyang sahih, até geutanyoe sakét. Kemudian, cinta kepada Allah, cinta kepada agama Allah, atau bahasa laén geukheun syafaqah 'alad din, sayang geutanyoe terhadap agama Allah. Ciri-ciri jih, watée takalon agama nyan maju, makna jih umat Islam, generasi Islam maju, menyenangkan geutanyoe. Watée takalon generasi Islam geutanyoe terpuruk, menjauh daripada agama, menjauh daripada kewajiban-kewajiban, susah geutanyoe. Nyan tingkat na dubnan peurasaan geutanyoe, nyan ka geukheun geutanyoe ureueng nyang cinta terhadap agama Allah. Allah Taala neupeurintah bak geutanyoe untuk cinta kepada agama dan neuyue bak geutanyoe untuk bantu agama. Bukan berarti Allah tidak sanggup untuk membantu oleh dirinya. Sanggup. Allah Subhanahu wa Taala Maha Kuasa. Watée Nabi neukeuneuk peue kheun, neukeuneuk hijrah, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Jika kalian tidak mau membantu Muhammad, maka Allah Subhanahu wa Taala sungguh telah membantu." Arti jih, meunyoe tatem tabantu Muhammad watée hijrah nyoe. Meunyoe hana katem bantu, hana peureulée keupada bantuan kah, ya, meunyoe bahasa Aceh, hana peureulée keupada bantuan, droe lôn sanggob lôn bantu Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu membantu Allah, pasti Allah akan membantu kamu. Peue Allah Taala dalam keadaan melarat? Peue agama Allah dalam keadaan melarat? Kon. Peue Allah Taala butuh bantuan geutanyoe? Kon. Neuyue bak geutanyoe nyan, apabila tatem, jaminan Allah Subhanahu wa Taala akan membantu geutanyoe, meunyo hana tatem, nyan até neujaga keudroe lé Allah. Jadi watée ureuëng galak gobnyan, menyenangkan gobnyan watée geukalon umat itu beragama, umat melaksanakan agama, dan susah gobnyan watée geukalon umat menjauh daripada agama, itu bertanda bahwa ureuëng nyan cinta terhadap agama, cinta terhadap Allah. Nyan tugas até. Lam até geutanyoe na peurasaan cinta terhadap agama Allah. Nyan berarti até geutanyoe sehat. Lam até geutanyoe hana peurasaan cinta terhadap agama Allah, berarti até geutanyoe sakét. Nyang keudua, cinta terhadap ibadat. Galak geutanyoe keu ibadat. Galak keu ureuëng nyang beuribadat. Seunang até teuh até takalon ureuëng nyang beuribadat. Geutanyoe galak teuh, tapi kadang-kadang ibadat nyan hana ék tapeubuet, hanya sekedar nyang wajéb-wajéb atau hanya sekedar tambahan jih sunat bacut. Nyan meunyo na cinta terhadap ibadat, juga até geutanyoe sehat. Hana cinta terhadap ibadat, até sakét. Kemudian, watalazzuz bizikrih, merasa lezat dengan berzikir, dengan menyebut Allah, mengingat kepada Allah Taala, itu merasa lezat. Zikir nyan na dua macam. Na zikir lidah, na zikir até. Zikir lidah yaitu ucapan-ucapan zikir. Nyang lagée geutanyoe keuneuk nyan, nyan dalam keadaan berzikir lidah. Zikir até termasuk ingat geutanyoe, até geutanyoe diingat kepada Allah, nyan zikir até. Atau lafaz-lafaz zikir tidak diucapkan dengan lidah, akan tetapi dijalankan di dalam até geutanyoe, nyan keuh zikir até. Meukeue ureuëng laén geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyoe ngon até takheun. Nyan ka geukheun zikir até. Watée ureuëng geumeuzikir nyan meurasa lazat. Nyan berarti até ureuëng nyan sehat. Meunyoe hana meurasa lazat até meuzikir, apalagi meukarat, nyan berarti até sakét. Singoh uroe Jumat. Ya. Biasa. Lheueh geusaleuem lé Teungku Imum blah wie, na ureuëng nyang dong rot keue nyan geujingeuk ju likot. Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Lheueh geusaleuem nyan geujingeuk ju likot, ho rot keudubé. Teungku Imum barô geumulai kheun, "Qauluhu ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah." Sigoe nyan kalon ju rot keudubé likot. Teungoh geungieng-ngieng silop, pak geupéh jaroe lé Teungku Imum, "La ilaha illallah," beutanda ratéb ka abéh. Geubeudôh dari saf nyang peurtama, trok keudeh bak aneuk rieng, teungoh geungieng-ngieng silop ka abéh meuratéb. Rupanya Teungku Imum 15 goe meuratéb. Ureuëng nyang beudôh bunoe nyan padub goe bak peurasaan nyan, ka 15. Sang 15 ribée. Pakon han ék geuduek siat? Meunyoe tabaca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," nyan 100 goe hana trok 10 minét. Nyan 15 goe padub. Tapi peurasaan bak ureuëng beudôh nyan, kon 15 goe meuratéb nyan, sang 15 ribée, sang-sang han lheueh-lheueh lé. Aléh padub na meutamah péng deuh ngon awai geuteubiet beujeuet. Meusé bak surah ureuëng meukat nyan ngon awai geuteubiet geutanyoe bacut na meuri laba teuh inan meu-100 ribée teuh. Apalagi ureuëng geuteubiet dari masjid nyan, trok luwa jiaduk duek. Kon capek, ka duek-duek dong. Asai ka bèk lé lam meuseujid, ka beureh. Nyan berarti peue hana merasa nyaman dengan berzikir. Hana merasa lazat dengan berzikir. Adak meudeh ka hana merasa lazat keu bèk peukarat mantong. Nyoe keu lazat mungkin hana teutu'oh rasa di nyoe, asai bèk peukarat mantong. Meunyoe takeuneuk bayang nyang kiban lazat meuzikir nyan, nyan lagèe ka biasa-biasa lôn peugah nyan, tajak aju bak awak nyoe nyang meu'en api bak keudè kupi nyang kinan katanya. Keu tatu'oh perbandingan. Iduek bak keudè kupi poh 8, poh 4 beungoh ibeudôh iwoe. Até tapeuriksa bak likot aci na jamok limong boh inan nyang ka troe darah ka meutép-tép rot punggong jamok. Ipiep darah troe, ro ateueh likot aci, ipiep lom. Peutanyaan jih pakon sampoe ireumpok troe jamok nyan? Kon kareuna hana ithèe ikab lé jamok. Meunyoe ithèe ikab lé jamok, barôh-barôh nyan. Meunyoe meurasa sakét watèe ikab jamok, roh barôh. Meunyoe meurasa gatai, roh barôh. Nyoe jih hana teurasa sakét, hana teurasa gatai. Pakon hana teurasa sakét? Kareuna lazat that teungoh meu'en game. Ya, ureueng lazat. Aneuk neuiduek 2 meter neuhôi lé droe nyan. Lhèe goe neuhôi hana iseuôt lom. Nyan kon han iseuôt mak, han deuh ideungoe. Pakon han deuh ideungoe? Kareuna teungoh zuek bak. Teungoh dok that ngon HP. Han deuh ideungoe, lazat that. Nah, hana salah jih nyan. Nyan meunan bandengan lazat. Ya, cuma geutanyoe na teurasa, lôn hana lôn rasa lôn kiban lazat zikir nyan. Tapi nyang taharapkan bukan rezeki hana lazat, bèk karab. Meunyoe meurasa lazat, sehat, hana meurasa lazat, sakét. Nyan ôk nan nyang tapeugah nyan. Kira-kira nyoe geutanyoe nyang na inoe malam nyoe le sehat atawa le sakét? Le sehat. Ya. Sehat jasmani? Sehat. Bukti jih trok tajak keunoe. Ya, meunan? Ya. Rohani sehat? Sehat, alhamdulillah. Ya. Orang yang sehat rohani dijamin penduduk syurga. Ya. Nyoe sehat mandum rohani? Atau syurga mandum? Man atallah biqalbin salim. Orang yang datang kepada Allah Taala dengan hati yang selamat, hati yang sejahtera, hati yang sehat daripada penyakit. Atau syurga hati kita yang mandum. Lôn tanyong lagèe tu, rohani sehat ni kan? Sehat. Dan nyang jaga agam, insya Allah sehat. Sehat jasmani peue, hai hana sakét tuboh. Sehat rohani peue, lôn kon ureueng pungo. Peue makna sehat rohani, lôn kon ureueng pungo. Meunyoe nyan, nyan ka beutôi geutanyoe nyang na inoe sehat mandum. Meunyoe makna sehat rohani lawan daripada pungo, nyoe bina geutanyoe inoe sehat mandum rohani. Ilmu nyang lôn baca phon bunoe tugaih até, nyan na lam até geutanyoe mandum? Na, na. Paleng kureueng bunoe ileumèe fardhu ain, ya. Ileumèe tauhid sah iktikeuet, ileumèe fikih sah meusuci, sah ibadah. Meusuci daripada najih sah, meusuci daripada hadas sah. Cara tueng seumayang bèrèh, cara seumayang bèrèh. Nyang menyangkut deungon keuseuharian geutanyoe, nyan ileumèe fikih nyan na lam dada geutanyoe? Hana sadub lé ngon ureueng seuôt sehat nyoe. Lheueh nyan ileumèe tasawuf. Ileumèe tasawuf peue? Mengerti sifat-sifat yang tercela, mengerti sifat yang terpuji, mengerti efek daripada sifat yang tercela, Mengerti faedah daripada sifat yang terpuji, mengerti cara memindahkan sifat yang tercela dan berpakaian dengan sifat yang terpuji. Nyan peureulèe ileumèe mandum. Nyan meunyoe na ileumèe lhèe macam nyan lam dada geutanyoe malam nyoe, nyan rot segi nyan geutanyoe sehat. Lôn tanyong lé treuk, nyan ileumèe lhèe macam tanyoe na mandum lam dada geutanyoe? Na. Dan nyang ka nyoe sehat tagoe. Nah. Hikmah nyang hana. Heh? Na hikmah? Na sih? Ilôn hana. Ilôn hana hikmah. Ladôm ureueng Aceh makna hikmah meunoe. Mé bak teungku nyan le that ileumèe hikmah, ya. Peue ileumèe hikmah? Nyan tatanyong timon pajan tapula, tikam jam bagai. Ya, pajan gèt tapula timon, pajan gèt, ya, tatabu bijèh. Kon nyan maksud hikmah. Ya. Meunyoe até geuboh makna droe hikmah, yaitu pembicaraan yang sesuai dengan kenyataan. Pembicaraan yang sesuai dengan kenyataan, geupeugah haba uroe nyoe. Keu ukeue, até trok ukeue, lagèe geupeugah uroe nyan, nyang keumeunang keujadian. Nyan salah satu pada hikmah. Ya, sehingga hikmah nyan biasa jih bak ureueng nyang arif-arif. Bak lôn hana hikmah nyan. Bak droeneuh na? Na, alhamdulillah. Ada memang na teuntèe tu. Ya, nyang na bak geutanyoe hana bak gob, nyang na bak gob hana bak geutanyoe. Ya, boleh jadi nyan jih. Ya. Dah. Lôn ulang lé treuk. Nyoe ka sampoe tujuan lom. Geutanyoe latèe ureueng, peue teuma nyoe, peue tujuan nyang meunoe? Mata sehat, até sehat, até sakét, até sehat. Ya, hana mampu man lom nyoe. Daun treuk peue efek. Ya. Jadi, meunyoe na tugaih-tugaih nyan, até sehat, meunyoe hana mandum, até sakét total, le na ngon hana, le sehat ngon sakét. Ya, le hana ngon na, le sakét deungon sehat. Qala Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Terhadap nyan haba nyang peugah tanyoe likot, sumber jih teuh firman Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Neupeugah lé Allah Ta'ala, "Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk berubudiyah terhadap-Ku." Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan jin, menciptakan manusia, muhayyaun lil ibadah, dipersiapkan untuk beribadat. Bak geutanyoe manusia nyoe, seluruh fasilitas untuk beribadat neulengkapi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siap untuk beribadat, walau ada manusia yang tidak beribadat. Nyan kheueh peue nyang neuciptakan geutanyoe lé Allah Ta'ala, neuciptakan bentuk zahir geutanyoe, yaitu anggota-anggota nyang na bak tuboh geutanyoe. Nyang keudua, na bentuk batin geutanyoe, yaitu até geutanyoe. Ya. Até kon kanturi. Kanturi até ni. Nanti ada oleh tu. Ya, kamoe ureueng agam pun tak tanyong di kawan turi. Tina mulod kamoe sie leumo, masa até hana turi. Tina aneuk gob meukawen, kamoe sie leumo, peue hana turi teh? Idong neuturi ni sih kan? Kiban warna? Mirah, ya, kamoe. Ya, meunyoe bak geutanyoe pai duek? Lam dada. Soe rayeuk até geutanyoe ngon até leumo? Rayeuk até leumo. Soe hayeue geutanyoe ngon leumo? Hayeue geutanyoe. Ha, jadi hayeue leumo bak rayeuk até leumo. Dah. Até mangat-mangat ingat laju. Enteuk nyoe kon tanyong bak gurèe-gurèe laén lom. Até nyan nyawöng ureueng mirah. Droe teuh nyang di até. Droe teuh. Duri droe kan? Nyang keunyan nanti lôn. Ya, biasa aja lôn. Saya meunyoe bahasa Indonesia. Nyan lôn nyan nan turi. Nan turi. Ha. Dong lagi tes lé. Itanyong lé gob bak lôn. Soe po HP nyoe? Lôn jaweueb HP, HP lôn. Lôn nyang HP? Kheun. Soe po jaroe? Jaroe lôn. Lôn nyang jaroe? Ha? Ka na wa. Nah, kan? Nyoe bak droe nyang agam nyoe hana tatanyong bak droe nyang agam, meusimak mantong. Ya. Sabab meunyoe tatanyong bak ureueng agam nyang hanjeuet neujaweueb malèe lôn. Nah, bak ilôn pih agam. Nah, kan? Nah, nyoe ka tatanyong bak ureueng inong mantong. Ya. Nyan tanyoe ka dawa inan, eh? Nah. Soe po ulèe, ulèe lôn. Lôn nyang ulèe? Ha. Nyoe. Soe po badan, badan lôn. Soe po gaki, gaki lôn. Iman lé gob dari ujong ôk sampai ujong gaki. Tanyong dari ujong ôk sampai ujong gaki nyoe soe po? Tajaweueb atra lôn. Dari ujong ôk sampai ujong gaki nyoe lôn? Nyoe. Ya. Nyoe kadang-kadang simak ke nyoe. Ya. Masa sombong ngai droe di dia malam ni. Ya. Kan? Atau ayat kesimpulan ureueng inong cocok lagi dia, kita peugah-peugah kok. Dia, oh, ini kawai kan kajian. Ya. Lôn tanyong dia tu, mi. Dari ujong ôk sampai ujong gaki, soe po? Atra lôn. Dari ujong ôk sampai ujong gaki, nyoe lôn? Tadi laju-laju. Soe po HP, HP lôn. HP, soe po HP, atra lôn. Atra bahasa Aceh, bahasa Indonesia harta. Soe po jaroe, atra lôn. Jaroe harta. Soe po ulèe, atra lôn. Soe po badan, atra lôn. Soe po gaki, atra lôn. Ujong ôk sampai ujong gaki, soe po? Atra lôn. Ujong ôk sampai ujong gaki adalah harta. Atra lôn. Pemilik harta soe? Lôn. Nyang silôn nyan pai? Ha? Pat, pat. Ya, nyang lôn nyan, nyang keu nyan tadi. Na deuh silôn nyan? Hana, nan teupai duek. Ha? Lam badan. Ha, nyan lam badan, ka nyoe tabai peugah lawat nyoe jiwa dan raga. Ya, até nyan, nyan keu jiwa, badan, raga. Nah, jadi jiwa nyan iduek dalam raga, lam badan. Jadi, nyoe bentuk tuboh geutanyoe nyoe adalah hanya bungkus. Pembungkus kalbu. Ya, bahasa Arab jih kalbu. Jadi, até geukheun dalam Al-Quran kalbu, geukheun lam hadis kalbu, dalam pembicaraan ulama kalbu, nyan makna kalbu nyata laén. Latifah rabbaniyah, ruhaniyah, satu makna yang sangat kecil yang dibangsakan kepada Tuhan, yang sifatnya adalah roh. Yang namanya makna itu tidak bisa terlihat. Yang namanya maknanya tidak bisa diraba. Jadi, até kalbu yang dimaksudkan dalam Al-Quran, miseue. Dalam Al-Quran meurumpok, "Fi qulubihim maradun." Dalam até-até mereka itu sakit. Nyan qulubi makna jih até. Nyan até nyan toh, ya. Nyan atra tapeugah tanyoe. Makna yang sangat halus tidak bisa dilihat. Menempel pada até mirah, yaitu blah wie dada geutanyoe nyang hana beda antara geutanyoe ngon leumo. Lagée iduek sifeuet bak zat, lagée iduek ijo bak ija. Ya, nyang ijo nyan hana pada alam nyata nyan meunyo hana ija. Kalbu lagée nyan. Na lam tuboh até nyan kan? Na, nan tupai iduek. Lam badan. Na deuh kalon? Hana. Allah Taala na peue hana? Na deuh kalon Allah? Na neuteupat Allah? Nah. Man arafa nafsah, arafa rabbah. Ureueng teuituri droe, ituri Tuhan. Tingkat ka taturi droe tu, silom nyoe ka taturi. Ya, nyan geupeugah ka taturi Tuhan. Artinya, Allah Subhanahu wa Taala itu tidak bisa dilihat, tidak bisa diraba, dan tidak bertempat. Allah Taala Khalik. Roh geutanyoe, kalbu geutanyoe adalah makhluk diciptakan oleh Allah. Tayakini na di dalam tubuh geutanyoe, padahal kita tidak bisa melihat, padahal kita tidak bisa meraba. Dum makhluk nyang hana bisa takalon, hana bisa taraba, tapatéh na lam tuboh geutanyoe, apalagi Khalik Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nyang meunan ka jeuet. Ya. Nyang keu nyang até nyang tapeugah-peugah sakét bunoe nyang keu nyan. Ya. Dan pike di bunoe sakét, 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 até ka meupikiran, guna cara itu berusaha mandum buat check up. Ipeugah lé dokto, até droe ku that bereh. Nyoe ka geupeugah gara-gara hana iéleumé até sakét. Ya, jih até nyang na check, nyang na peue keu na check up lé droe nyan, nyan até dalam pembicaraan orang-orang medis. Até yang dibicarakan oleh dokter adalah sepotong daging yang terbuat daripada darah berwarna merah, di tengah-tengahnya ada lubang kecil. Yaitu blah wie dada geutanyoe, nyan ata urusan dokter, ya. Kalbu nyang na dalam Al-Quran bunoe, "Fi qulubihim maradun, lahum qulubun la yafqahuna biha." Nyan kalbu nyan peue makna? Latifah, rabbaniyah, ruhaniyah. Jadi, hakikat daripada geutanyoe manusia sebenarnya nyang keujih. Nyang droe teuh. Nyang droe teuh keubiet buet, nyang keujih. Silom nyang bunoe. Nyang meujanji ngon Allah Taala baroe jih, nyang silom nyan. Nyan. Ditanyong lé Allah Taala, "Soe kah, soe lôn?" "Lôn makhluk Droen Khalik, ya Allah." Nyan nyang tukang jaweueb soe? Nyan droe geutanyoe jameun. Nyan. Kah. Sidroe aneuk miet meusangkot layang. Ijong bak umplang. Ka iden-den iklik, inoe cok layang han trok. Inoe ék han jeuet. Trok sidroe ureueng, ya, aneuk muda, icok runong sikrek, icet layang. Rhot layang, icok layang, ijok keu aneuk miet nyan, ka teungab nyoe pat layang. Ikheun lé aneuk miet nyan, "Terima kasih, Bang, beuh." Nyang meunan ikheun. Na ikheun lé aneuk miet, "Terima kasih, runong, beuh." Na tom deungoe na? Hana. Man nyang cok nyan layang icong bak mamplam, runong peue abang nyoe? Runong kan? Tapi aneuk miet cara. Aneuk miet nyan cara, pat teupeue jih cara, bak iteupeue ucapkan terima kasih keu abang nyoe. Seandai jih ikheun lé aneuk miet nyan, "Terima kasih, runong, beuh," nyan berarti krak bangai aneuk miet nyan. Artinya, si anak itu melihat bahwa yang mengambil layang-layangnya dia itu adalah abang ini, bukan runongnya. Runong tanpa abangnya tidak berfungsi. Artinya, iteupeue lé aneuk miet bahwa runong nyan adalah perantaraan. Yang hakikat tukang cok layang jih icong bak mamplam adalah abangnya. Na muphom, eh? Ya, meunyoe na ureueng geupeugah nyan lheueh geupajoh bu, gara-gara geupajoh bu, droe ku ka droe. Meunyoe meunan bak babah, meunan lam até, nyan tanda beureutéh bangai pak nyan. Ya. Lhèe boh S saja, adak lhèe boh S tu beureutéh bangai. Na ureueng nyang hana geupajoh-pajoh bu, pai rumoh sakét, na deuk-deuk. Na ureueng lhèe blah na geupeuyoe bu, nyan that. Tiga nyan baru lheueh peuyoe bu, wah, that droe keumbang nyan. Lheueh lheueh peuyoe bu. Meunan bak babah, meunan latèe. Nyan bangai pah nyan keutimbang ngon aneuk miet bunoe. Nya, muphom ya kan? Nya, ka. Fa fi kulli udwin faidatun. Wa faidatul qalbi al-hikmah wal ma'rifah. Maka setiap anggota yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala itu punya faedah, dan faedah hati adalah hikmah dan makrifah. Faedah hati untuk mempunyai hikmah atau ilmu dan makrifah. Até yang tidak ada ilmu tidak berfaedah. Até yang tidak ada makrifah, hana iktikeuet nyang sahih bunoe, tidak berfaedah. Saban lagèe ureueng na jaroe, tapi jaroe geuh nyan hana fungsi. Meunyoe lam até geutanyoe nyan na ileumèe, ureueng punya ilmu dan hikmah, ureueng punya makrifah, itu bertanda hati yang ada pada dia itu berfaedah. Meunyoe até hana faedah kita, até hana faedah até, na beda teuma tanyoe ngon awak jih? Na beda? Wa khasiyatun nafsi allati lil adami ma yatamayyazu biha anil bahaim. Kekhususan jiwa yang ada pada manusia itu di saat berbeda manusia dengan binatang. Nyoe teuleung teja lôn baca baréh kan bèk piké gata ba lôn. Nah. Atau ada beuna-beuna. Khususiat manusia itu baru ada apabila manusia itu beda dengan binatang. Dan nyang lé ureueng man na man manusia nyang hana beda ngon binatang. Oh. Tak ulang. Fa innahu lam yatamayyaz anha bil quwwah alal aqli wal wiqa wal ibsar au ghairihima. Bal bi ma'rifatil asya ala ma hiya alaih. Wa aslil asya wa mujidiha wa mukhtari'iha. Huwallahu azza wa jalla alladzi ja'alaha asya'an. Maka sesungguhnya tidak terbeda manusia itu daripada binatang dengan sebab kuat di atas makan, kuat di atas bersetubuh, kuat di atas melihat atau selainnya. Pembeda antara geutanyoe dengan binatang tu bukan dari segi punya kekuatan untuk makan. Tanyoe tapajoh makanan, binatang jipajoh makanan. Tanyoe tameukawen, binatang jimeukawen deh. Beda sagai meukawen geutanyoe na akad, meukawen binatang hana akad. Maka meunyoe ureueng geumeukawen hana akad, nyan sama lom geutanyoe binatang. Binatang mencari keturunan, kita manusia juga mencari keturunan, sama. Binatang punya kasih sayang, kita manusia punya kasih sayang, binatang juga punya. Tanyoe até takalon uleue, geutanyoe nyang kon pawang uleue. Até takalon uleue, taplueng. Ié kaméng até kalon uleue rayeuk iplueng di. Kaméng nyan até kalon rimueng iplueng. Pakon iplueng até kalon rimueng? Karena ada perasaan bunoe yang sama dengan perasaan kita manusia. Jadi, yang menjadi khususiat manusia itu adalah ma'rifatul asya ala ma hiya alaih. Yang membedakan manusia dengan lembu itu adalah ma'rifahnya. Kalau di manusia itu tidak ada ma'rifah, na'udzubillah, manusia itu tidak ada beda dengan binatang. Bahkan di dalam ayat na yang manusia yang lebih parah daripada binatang. Bal hum adal, bahkan manusia itu, mereka itu lebih parah, lebih sesat daripada binatang. Phon-phon Allah Subhanahu wa Taala buet neupeusaban. Ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang. Geupeusabat lé Allah. Lheueh geupeusabat lé Allah, bal hum adal, bahkan mereka itu lebih sesat, lebih parah daripada binatang. Jadi, yang membedakan antara kita manusia dengan binatang itu adalah hikmah dan makrifah. Dan hikmah dan makrifah itulah yang menjadi khususiatnya manusia. Nyan lah. Jadi, makrifah terhadap segala sesuatu, makrifah terhadap asal segala sesuatu, makrifah geutanyoe terhadap yang menciptakan sesuatu. Siapa asal daripada segala sesuatu? Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman arifallaha ta'ala, falau arifa kulla syai'in wa lam ya'rifillah azza wa jalla, faka'annahu lam ya'rif syai'an. Barang siapa yang tidak kenal terhadap Allah, barang siapa yang kenal terhadap segala sesuatu, tetapi dia tidak kenal terhadap Allah, sama dengan tidak pernah kenal sesuatu apapun. Hana geukheun ureuëng beurakal, hana geukheun ureuëng carông apabila hana turi Allah. Laén jiteupeue mandum. Laén jitu'oh mandum, nyang hana jitu'oh, nyang hana makrifah jih terhadap Allah. Nyan saban lagée ureuëng nyang hana teupeue sapeue. Nyan bah. Ka. Tapeutajam laju. Ya. Ya. Tapeutajam laju. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe. Sakét nyang na bak tuboh. Tateukeudi hana puléh-puléh, teutap beurakhé deungon keumatian. Sakét nyang na bak tuboh, peue keuh sakét jaroe, sakét mata, sakét utak, kanker utak, kanker jantong, kanker paru-paru, beurangkapeue sakét tateukeudi hana puléh, teutap beurakhé deungon maté. Adak hana tapeuubat hana peue-peue. Geutanyoe umu 55, kanker utak, neusaba keudeh neuéh nan teutika tinggai lampôh keu awak nyoe baju kreueh. Até ka maté, puléh keudroe. Hana ureuëng nyang sakét lé maté. Na ragu. Ureuëng buta maté. Nyan lé maté na buta mantong? Ha? Hana. Na tom neukalon lam jeunazah ureuëng buta, lam kafan ureuëng buta, buta lungkah? Hana kan? Meunyoe buta geuti lé maté, gata geuhasyar teungoh pih hana ureuëng hu, nyang soe keuneuk hu. Nyoe geutanyoe nyang na i gampông Mané nyoe, kuburan geutanyoe inoe i gampông Mané. Ada ulama yang mengatakan mahsyar itu didirikan di Arafah hari ini. Berarti geutanyoe nyang na i Mané nyoe, até geuhasyar teungoh ho tajak, ho Arafah tajak. Ngon peue tajak, galak-galak geutanyoe lah. Ibai hawa ngon nyan tajak. Hawa keuneuk jak ngon kendaraan, jak. Hawa keuneuk jak ngon tapak, jak. Hawa keuneuk jak ngon punggong, jak. Hawa keuneuk jak ngon pruet, jak. Hawa keuneuk jak meukhom-khom muka bak taneuh. Ha, jak, teuseurah nyan, mak. Ma meunyoe ureuëng buta ateueh lheueh maté mantong buta geuh, kiban cara geujak? Itanyoe nyang geubleut, nah jeuet tajak. Ulôn ureuëng nyang buta. Maka ureuëng nyang watée ka lheueh maté nyan ka habéh cara mandum. Peungeutahuan gobnyan nyan ka jiteupeue nyang seubeuna jih mandum. Busot tujoh lapéh langét, busot tujoh lapéh bumoe. Hari ini kita tidak mengerti yang sebenarnya karena terhijab. Ureuëng watée ka lheueh maté geuh hana lé hijab, nyang jiteupeue. Nyoe mak geutanyoe lam kubu nyan nyang ka awai woe keudeh ayah kamoe, geudeungoe talôn peugah. Geukheun bak droe, nyoe hai nong, gét teungku nyang peugah, ka patéh keudeh, ilôn ka teulah ku. Geujaweueb lé ureuëng kubu nyan. Meuteujaweueb nyang keumeunai bak geutanyoe. Ai nyak, nyan atra kah mupake-pake uroe nyoe ka lheueh mupake ilôn jameun. Atra nyang ka meureupah-reupah uroe nyoe, nyak ka lheueh meureupah-reupah lom jameun, lom uroe nyoe meularat gara-gara lagèe kah uroe nyoe nyang geukheun lé ureueng lagu. Ya, cuma hana deungoe. Ya. Ka. Adapun sakét até, nyan hana piôh deungon maté. Meuefek menjelang kematian dan sesudah kematian. Na ureueng até geuneuk maté, gobnyan gadôh iman. Pakon gadôh iman? Karena geuudép dalam keadaan até sakét. Geumaté juga dalam keadaan até sakét. Geubiarkan maté, geubiarkan maté dalam keadaan sakét até, hana reuncana peuubat até jeuet. Watèe geuudép jahé sampoe geumaté jahé, watèe geuudép hana makrifah sampoe geumaté makrifah, hana makrifah. Nyan, gara-gara nyan na ureueng nyang maté bukan beserta iman. Meutuléh na riwayat, ureueng watèe keuneuk maté nyan na nyang digoda oleh Iblis. Setiap ureueng maté digoda. Na dua, peue kheun, dua droe Iblis, nyang satu berbentuk ayah, nyang satu berbentuk ibu. Jin nyang berbentuk ayah, Iblis nyang berbentuk ayah, ikheun bak aneuk, "Neuk, ka keubah neuk agama kah nyang salah. Ka seutôt agama ayah aneuk nyang beutôi, Yahudi." Ikheun lé Iblis nyang berbentuk mak, "Neuk, ka keubah agama kah nyang salah, neuk, ka ikot agama mak nyang beutôi, Nasrani." Nyan bak saat nyan mi ngon peue tapeutheun iman. Tanyoe dilahirkan oleh ibu yang beriman, ayah yang beriman, dibesarkan di negeri orang yang beriman. Ngon peue tapeutheun iman tanyoe ka teubiet lam badan. Oleh nyan na riwayat, ureueng watèe keuneuk maté na dua macam, na nyang grah, na nyang hana grah. Ureueng nyang grah, peurasaan grah geuh nyan seandai jih seuluruh ié nyang na di ateueh bumoe nyoe tatunggeng lam rukung geuh, meulimong hana puléh grah. Nyan bak watèe nyan dimanfaatkan oleh Iblis. Iblis itu membentuk orang yang paling dekat dengan calon mayat. Nyang keuneuk maté nyan aneuk, Iblis nyan dipeubeuntuk mak. Idiyeueng-diyeueng ié keu aneuk. Aneuk dalam keuadaan grah, ikheun lé aneuk, "Mak, neubi mak, ié nyan dua aneuk keu lôn, lôn grah that mak." Ijaweueb lé Iblis, "Aneuk, pemberian lôn dari uroe nyan sampai uroe nyoe selalu lôn curahkan keu gata. Kasih sayang lôn hana berkurang. Pemberian lôn dari gata keu mulai uroe nyan sampai baroe tanpa syarat. Uroe nyoe pemberian lôn harus na syarat." "Peue syarat jih mak?" "Aneuk ka ikrarkan ngon lidah lôn sebagai Tuhan kah." Ijaweueb lé aneuk, "Mak, lidah lôn ka keulu mak, ka meulipat, hase lé lôn ikrar." "Aneuk, meunyo hase ka ikrar ngon lidah, ka isyarah ngon anggota keuh lôn sebagai Tuhan kah." Ijaweueb lé aneuk, "Mak, anggota lôn ka lumpuh mak, hase lé lôn grah." "Aneuk, meunyo hase ka isyarah ngon anggota, ka isyarah ngon lumpuh mata keuh." Ijaweueb lé aneuk, "Mak, mata lôn ka teublie mak, hase lé lôn pét. Mata lôn ka teupét mak, hase lé lôn bleuet. Aneuk, meunyo hase ka isyarah ngon lumpuh mata, ka isyarah lam até keuh lôn sebagai Tuhan kah." Nyan bak watèe nyan mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, bahan toh geutanyoe untuk tapeutheun iman. Meunyoe roh diisyarah bahwa makhluk nyang na ikheun jih sebagai Tuhan, naudzubillah, matilah dia dalam keadaan kafir, kekal dalam neraka buat selama-lamanya. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ulaika hum syarrul bariyah. Orang-orang kafir itu adalah penduduk yang kekal dalam neraka jahannam. Naudzubillah. Jaweueb jih mi, tapeutheun iman nyan adalah deungon makrifah, ilmu dan makrifah geutanyoe. Turi geutanyoe teuhadab Allah lam masa udeb nyan keuh nyan ngon alat untuk tapeutheun iman. Trok lam kubu tanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Jawaban jih Allah. Tapi yang menjawab itu bukan kekuatan IQ, bukan kekuatan EQ, bukan kekuatan SQ, dan juga bukan kekuatan Q-Q lainnya. Ada gini, jalan that lôn uroe nyoe, IQ lôn uroe nyoe lhèe reutôh. Kuapai teungoh. Teuntèe lé man rabbuka, meupat lé Allah Rabbi. Tai. Muhammadun Nabi, Muhammad adalah nabiku. Beutôi lé uroe nyoe umat Nabi Muhammad? Beutôi. Cinta geutanyoe terhadap Nabi Muhammad? Cinta geutanyoe terhadap ulama? Ya. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, barang siapa yang mendakwakan dirinya cinta kepada Muhammad, tapi dia tidak cinta kepada ulama, fahuwa kadzdzab. Dia itu adalah orang yang sangat bohong, ya. Ureuëng cinta kepada Nabi, tapi ulama hana cinta. Nyang ulama soe? Ahli ilmu, siapa saja dia, kenal dengan kita atau tidak kenal, bersatu tempat domisili kita atau tidak, tetap dia cinta. Na ulama idéh takalon bak até, idéh bak ujong nanggroe. Ulama dia cinta. Tidak pernah ketemu, cinta. Apabila engkau mengakui cinta terhadap Nabi Muhammad. Kalau tidak cinta kepada ulama, fahuwa kadzdzab. Neukheun lé Imam Ghazali. Kon fahuwa kadzib. Fahuwa kadzib, maka dianya itu orang yang dusta. Fahuwa kadzdzab, sangat banyak dustanya, sangat besar bohongnya. Nyang kadzdzab bukan. Nyan, meunyoe na meunan dalam udeb, barô roh tajaweueb Muhammadun Nabi. Toh imum gata Al-Quran. Nyang tamanyang imum takalon teuh seumayang. Hana makmum awai rukuk jih ngon imum, keucuali makmum sakét. Geurukuk teungku imum, barô rukuk makmum. Iktidal teungku imum, iktidal makmum. Artinya, orang yang menjadikan Al-Quran sebagai imam, kalau Al-Quran berkata berangkat, maka kita berangkat. Al-Quran mengatakan diam, kita diam. Maju kata Al-Quran, maju. Mundur, kita mundur. Itu benar orang mengimami Al-Quran. Meunyoe na meunan lam udeb, mampu tajaweueb, "Al-Quranu imami." Geutanyong bak geutanyoe, "Man ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Jawabannya, "Muslimun wal muslimat, mukminun wal mukminat." Seluruh muslim, seluruh mukmin, laki-laki dan perempuan adalah saudaraku. Kapan kita mampu memberi jawaban apabila di dalam hidup ini kita menyelamatkan? Dengan kekuatan yang ada pada badan kita menyelamatkan orang lain, pikiran kita menyelamatkan orang lain, harta kita tidak terzalimi orang lain. Nyan watée nyan barô geuh mampu tajaweueb, ureuëng Islam agam inong adalah saudara lôn. Han ngon tuboh tanyoe hana meuilanya gob, ngon pikeran tanyoe hana meuilanya gob, ngon harta tanyoe hana meuilanya gob. Na neupeulara bungong di rumoh? Na irot-rot ka bungong droe lé kaméng gob? Na. Kaméng droe na irot-rot bungong gob? Na pih? Hana? Ah, nyan na siri. Kan? Nyan geutanyoe nyang po kaméng, irot bungong gob, hana tabayeue bungong gob. Nyan berarti deungon harta geutanyoe terzalimi ureuëng laén. Hai tajaweueb deungon muslimun wal muslimat, ya ikhwani. Irot bungong lé kaméng, saban lagée irot lé ureuëng po kaméng. Irot padé lé leumo, saban lagée irot lé ureuëng po leumo. Nyang po leumo abuwa, leumo abuwa irot padé geutanyoe. Nyan anggab laju geurot lé abuwa. Bèk na peubungéh droe. Hai teukeudi meunoe, leumo abuwa irot padé droe 2 meter kali 2 meter. Ka bungéh nyan. Geujak abuwa u blang. Geujak abuwa u blang, geudong bak ateueng, geujeungok ju lam padé, geurot laju. 2 meter kali 2 meter, na bungéh nyan? Bungéh nyan. Bungéh pun neukhém. Abuwa geurot padé droe. Neukhém kan? Até geurot lé leumo abuwa, neukhém cit, sabab leumo saban ngon abuwa. Nyan keuh barô mampu tajaweueb lé geutanyoe. Pakon ureuëng hana mampu geujaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar dan Nakir? Jawabnya karena geumaté dalam keuadaan até sakét. Terakhir, ureuëng beujalan bak Siratal Mustaqim. Lewat seulamat hana lewat jahanam. Kenapa orang tidak mampu melewati Siratal Mustaqim? Jawabnya juga karena dia mati dalam keadaan hati sakit. Sakét nyang na bak tuboh berakhir deungon maté, sakét nyang na bak até hana berakhir deungon maté, meuefek menjelang kematian dan sesudah kematian. Ureuëng tamong dalam neuraka, ureuëng meurumpok azab Allah Taala gara-gara até sakét. Nyan 'oh nan ék neuingat sikrek. Na reuncana peuubat até ni? Geutanyoe abu nyang agam-agam na reuncana peuubat até? Nah, jih meungieng pih watée. Geutanyoe bak ureuëng inong na reuncana? Nah, itu bak ureuëng agam na reuncana abu? Nah, jih ngieng malée. Nah, mudah-mudahan geutanyoe nyang na sinoe malam nyoe cit ureuëng na reuncana atra nyan. Kon nyang meunan, abu? Nah, meunan para pemuda. Seandai jih kon na reuncana atra nyan hana trok geutanyoe keunoe malam nyoe. Cuma lôn tanyong seumangat sagai. Trok geutanyoe keunoe malam nyoe pakon? Karena na reuncana bak geutanyoe peusehat até. Tateukeudi até geutanyoe han sehat total, wahai abu, wahai umi, wahai para pemuda, wahai para remaja. Tateukeudi han sehat total, tapi tausahakan beu le sehat ngon sakét. Watée geutanyoe tamaté, até geutanyoe beu le sehat deungon sakét, insya Allah seulamat watée uroe akhirat. Bék sagai-sagai neupike maté nyan treb mantong, bék sagai-sagai neupike akhirat nyan jiôh mantong. Azab kubu, nikmat kubu jiôh. Hana jiôh. Malam nyoe maté, malam nyoe meurumpok. Meunyoe kon ngon nikmat kubu ngon azab. Nyoe geutanyoe nyang ka lahé keunoe lam donya nyoe, nyoe kon untuk siat. Manusia yang sudah dilahirkan itu diciptakan untuk selama-lamanya. Yang sementara inoe lam donya ka. Yang sementara tu inoe lam donya. Adapun udeb geutanyoe nyang ka lahé keunoe untuk selama-lama. Maka ideal geutanyoe pun beuseulama-lama. Kita diciptakan untuk selama-lamanya dalam surga. Jangan selama-lama dalam neraka. Yang ideal jih pun beu geutanyoe seulamat bak neuraka. Tateukeudi han seulamat, nyoe alternatif beutôi. Tateukeudi han seulamat dalam neuraka, mi dan ayah, wahai para pemuda, para remaja sekalian, béklah geutanyoe ureuëng nyang kekal dalam neuraka, naudzubillah. Tateukeudi han seulamat, meusti geutanyoe tamong lam neuraka. Tameudoa bak Allah, geutanyoe bék rhoh ureuëng nyang kekal dalam neuraka. Tamong lam neuraka, tapi buroh lam kawan ureuëng teubiet. Hasan Al-Basri, nyang na salah lôn tuan, dalam majlis gobnyan watée diceritakan oleh orang bahwa manusia yang paling telat keluar daripada neraka bernama Hannad. Neujaweueb lé Hasan Al-Basri, "Laitani Hannad." Mudah-mudahan aku ini adalah Hannad. Para muridnya terkejut. "Syekh, bukankah Hannad itu orang yang paling telat keluar daripada neraka?" "Ya." "Kenapa Syekh bercita-cita jadi orang yang paling telat keluar daripada neraka?" Hasan Al-Basri balik bertanya, "Bukankah Hannad itu orang yang paling telat keluar daripada neraka?" "Ya." "Hannad itu kan ya orang yang keluar daripada neraka?" "Ya." "Bagaimana kalau saya ini termasuk dalam kalangan orang-orang yang tidak pernah keluar daripada neraka?" Namun, bék rhoh geutanyoe lam kawan ureuëng hana teubiet neuraka. Nyang tausaha phon mi dan ayah, para pemuda, para remaja sekalian, beumaté husnul khatimah, beumaté deungon kalimah la ilaha illallah, beuseulamat daripada neuraka dan sekaligus menjadi penduduk syurga. Maka bék bosan-bosan dalam rangka mengobati hati. Ya, dengan cara berilmu, ta'allum, hadir di majelis-majelis ilmu di mana saja, asal punya waktu, hadir. Ya, bék meucéh tayong pih bak majelis droe teuh. Ya, meukeujih nyoe meuteumé malam Jumat na pengajian di Maghrib di meuseujid meuteumé. Ya, teumé Maghrib meuseujid. Ya, meuseujid idéh. Ya, meuteumé. Atau meuseujid idéh, meulasah idéh na beuet di Maghrib siat. Ya, jak seumayang jamaah meulasah. Lheueh seumayang Maghrib, beuet siat, seumayang Isya berjamaah. Lheueh seumayang Isya udah woe. Ya, nyan hai tajak-tajak tu lé nyan. Biasakan diri untuk ta'allum. Mudah-mudahan geutanyoe maté husnul khatimah. Ya, mi dan ayah para hadirin jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sagai materi penyampaian. daripada lôn tuan. Ya, mudah-mudahan, mohon perbaikan di ateueh segala kesalahan dan mohon kemaafan dari ateueh segala kesilapan. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Alhamdulillah. Terima kasih nyang sangat lambông kepada Abi nyang ka sampaikan padum-padum boh materi kepada geutanyoe banmandum. Moga-moga peue nyang geusampaikan saat nyoe meulekat di hati nurani geutanyoe banmandum, dan moga-moga geutanyoe untuk ke depan jih menjadi insan yang lebih baik. Di sampéng nyan Abi, lagée nyang lôn tuan peugah bunoe, nyoe ka tatamong lam sesi nyang keudua, yaitu na padum-padum boh peurtanyaan nyang ka trôh bak lôn tuan Abi. Ya, langsung laju lôn tamong lam peurtanyaan jih. Abi, Fatihah dalam sembahyang wajib termasuk dalam rukun sembahyang. Apabila di antara salah saboh daripada ayat lam Fatihah tersebut hana beutôi, pakiban sembahyang geutanyoe nyan Abi? Mohon jawaban. Meunyoe hana beutôi tabaca, hana that Fatihah. Han sép huruf nyang tabaca, atawa meugantoe huruf, han sah Fatihah. Han sah Fatihah, han sép rukun seumayang. Han sah seumayang. Meunan. Nyang beusah kiban, beusép huruf, peuteubiet huruf pada tempatnya, kiban peuteubiet huruf pada tempatnya, lagée huruf nyang ka na nyan hana mubah bak tabaca. Ka jeuet. Oi, tanyoe kon ureuëng kari, meunyoe ureuëng kari ngon geutanyoe nyoe beda. Ureuëng kari teuh baca sa nyan geumeusa. Sa, rab-rab beupéh bibi ateueh biu kan. Ha, itu dia nyang jeuet sa. Geutanyoe kon tha saja. Ha, geutanyoe tabaca fa innaka taqdi wa la yuqda, ureuëng nyan sa. Ha, jeuet, jeuet, asai hana mubah makna. Nah, asai bék meutukar huruf nyang bisa meurubah makna. Nanti lam kitab jih teumasok geutuléh, ureuëng ladôm sibuk bak timang makhraj, dua nyang maksud. Makhraj ukuran pun jangan salah makna. Nyang maksud lam seumayang pun untuk ingat kepada Allah Taala. Sehingga meunyoe ureuëng jibaca waladdallin, lagée nyan nyang jeuet jih. Ha. Ahli baca ba jih, watée keuneuk waladdallin. Ya, keuneuk. Ureuëng laén nyang paleng beutôi waladdallin. Nyang lagée nyan laju sah jih. Ya. Nyang bék, meunyoe jiôh that meutuka. Al-Fatihah, Al-Fatihah, meutuka nyan jiôh that. Ya, nyan hana sih, nyan ka laén makna, nyan reuloh makna. Ya. Meutuka nyang dhad, ka geuso nyan memang lidah. Ka, terima kasih. Alhamdulillah, semoga jadi pencerahan. Selanjutnya, Abi, kiban nyang geukheun meuninggai dalam keadaan husnul khatimah. Mohon penjelasan, Abi. Husnul khatimah lawan daripada su'ul khatimah. Su'ul khatimah, ureuëng watée keuneuk maté diingkar terhadap adanya Allah. Nyang keudua, ureuëng watée keuneuk maté ragu terhadap adanya Allah. Nyang keulhée, ureuëng watée keuneuk maté hana teuingat keu Allah. Satu, dua, kekal dalam neraka. Yang ketiga, masuk neraka, tapi ada keluar. Ureuëng nyang pertama, su'ul khatimah, geuingkar terhadap adanya Allah. Hana Allah lagée. Persoalan lagée tapeugah godaan bunoe. Nyang keudua, ureuëng watée keuneuk maté ragu, peue na Allah Taala peue hana. Nyoe bandua macam nyoe kekal lam neraka. Geukheun maté ureuëng maté kafé. Nyang keulhée, hana teuingat geuh keu Allah, nyawa geuteubiet lam badan, geuh hana teuingat keu Allah. Peue teuingat keu seulaén Allah. Boleh jadi istrinya, suaminya, anaknya, hartanya, nyang geukheun cit su'ul khatimah. Ya. Tamong dalam neraka, tapi diangkat menjadi penduduk syurga karena mantong geukheun maté dalam beriman. Nyan su'ul khatimah. Ya, nyang kon nyan husnul khatimah. Ya, ureuëng teuingat geuh keu Allah watée maté. Ureuëng roh geuucapkan kalimah la ilaha illallah nyang ditalagak. Nah, nyang keujeuet mi ayah lam udeb nyoe bék teulalu fokus di geutanyoe sampai diidam-idam. Dan teukeudi nyan atra nyang taidam-idam nyan, meunyoe treuk malam maté teuh, peue ék ingat atra nyan dikeue maté. Meunyoe ukuran tingkat atra nyan, bék trok tingkat nyan idam-idam. Biasa. Nah, até maté beuingat keu Allah. Terima kasih. Nyoe agak meucurhat bacut. Teungku, lôn tuan uroe jih sidroe hamba Allah nyang paleng brat that meudosa. Malah peureunah kayém lôn peubuet dosa rayeuk. Jinoe lôn tuan neuk beutobat kiban cara supaya Allah geuteurimong tobat lôn tuan. Terima kasih. Allah Ta'ala cinta kepada orang-orang yang bertobat dan cinta kepada orang-orang yang menyucikan diri. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Tawwab. Tawwabur Rahim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, hana salah. Allah Ta'ala cinta kepada tawwab, kon taibin, tawwab. Makna tawwab, orang yang sangat banyak taubatnya. Kenapa banyak taubatnya? Karena banyak jatuh dalam dosanya. Rhot lam dosa, tobat. Ka sah tobat. Dudoe rhot lam dosa, tobat lom. Sah lom tobat. Dudoe rhot lom lam dosa, tobat lom. Nyan geukheun deungon tawwabin. Allah Ta'ala cinta kepada orang-orang yang banyak taubat. Kiban taubat? Pertama, tasesali terhadap dosa yang ka terjadi. Yang kedua, taazam dalam hati, komitmen gitu yang kuat, tidak akan melakukan dosa, apapun dosa. Tanyoe beureukan tajieb arak. Naudzubillah. Ureuëng nyoe ka tobat jieb arak. Meujanji lam até, han lé lôn peubuet dosa, apapun dosa. Bukan hanya berjanji tidak akan minum arak lagi. Mandum dosa han lé. Han lé lôn peubuet, azam dalam até. Kewajiban yang tertinggalkan, qada. Nah, bék karu-karu masalah qada seumayang. Qada ju, bék karu-karu. Nah, jeuet ngon jeuet, hom, pokok qada ju, bék karu-karu. Nabi neuwoe lam prang deungon para sahabat. Neuéh lam saboh alue. Teungeut, kareuna hék that, gét that teungeut. Jaga Nabi mata uroe ka beudôh. Beudôh Nabi neujak seumayang, sahabat neujak seumayang, dong Nabi keu imum, sahabat keu makmum. Peue teuma seumayang Nabi, duha, kon, seumayang suboh. Seumayang suboh watée ka teubiet mata uroe, nyoe lam watée? Kon. Ibadat nyang kon lam watée, qada huköm pah. Nah, Nabi neuseumayang suboh kon dalam watée suboh. Kareuna teungeut that. Teulat jaga Nabi dan sekaligus nyan untuk menyatakan suboh. Dikheun lé ureuëng droe han patéh. Han patéh nyan, pakon han patéh? Lalu deungon Nabi. Man han buhuk. Nyan, ya, lé ureuëng. Hai, até kheun wadi basa Arab nyan alue tho hai bangai. Nah. Lam alue tho, nyan alue meuié panté na, nyan teungeut teuh. Ya, na alue nyang ka tho, nyan éh Nabi nyan. Ya, teungeut teuh. Ya, kewajiban yang sudah ditinggalkan qada, seumayang qada, qada. Na jakeuet nyang hana taboh, qada. Ya, na puasa nyang hana tapuasa, beurangkat, qada. Lheueh nyan na dosa geutanyoe meunyangkot ngon gob, lakée meu'ah. Na dosa geutanyoe na tazalimi hareuta gob, na ngon tabayeue ureuëng nyoe, jak bayeue. Na ngon tabayeue, na ureuëng teurimong, jak bayeue. Ureuëng teurimong na ngon tabayeue hana, jak lakée meu'ah. Hana peumeu'ah, neuusaha bri peumeu'ah. Na ipula padé jih, lheueh na lakée meu'ah, dosa droe, neupeugah droe, mungken na zalimi hareuta, na ngon bayeue peumeu'ah lôn, ka lôn tobat. Han geutem peumeu'ah. Neujak u blang, na peugah ateueh-ateueh ngon nyan. Lheueh neupeugah ateueh ndreuk nyan, lakée meu'ah lom, han dik lakée meu'ah. Neukalon na lampôh geuh nyang ka rhot pageue, jak peugah pageue-pageue. Lakée meu'ah dah. Meunan tuléh lam kitab. Sampai bri peumeu'ah. Dosa dengan Allah Subhanahu Wa Taala sangat gampang. Apabila bertobat, diterima tobat Allah Taala, selesai. Tapi dosa dengan makhluk, dengan hamba Allah, tidak ada pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala apabila tidak dimaafkan oleh hamba itu sendiri. Ya, Jadi bèk that dosa nyang menyangkut ngon ureueng. Ya, apalagi mupat-mupat. Ha, talakèe meu'ah nyan. Até uroe raya tu. Pane nyan keu meu'ah cilek-cilek di uroe raya. Raya, oh. Aneh nyang na. Oh, beukeu lé ureueng. Nyan peumeu'ah dosa lôn lahé baten ngon akhirat. Göt. Saban-saban. Ha, sidroe keu gaya lahé baten ngon akhirat. Takheun lé dia. Meunyoe beutôi-beutôi peumeu'ah. Hai ka. Beutôi lé peumeu'ah. Dudoe ragu ureueng nyan. Di ka ragu. Dudoe keu ka jipeugah lé, peue dosa. Ha, ka jipeugah lé, peue dosa. Ha. Kon kubu wak peugah teuma, lôn malèe, keudroe malèe, meuhana kakah na peumeu'ah. Geudang na peugah. Dia na peugah, dia peugah, oh, meunyoe nyan dosa lôn, han peumeu'ah. Hak geuh nyan. Hana geupeumeu'ah, hak geuh nyan. Tapi di ureueng nyan na saboh amalan nyang leubeh gèt lom, memaafkan kepada orang sebelum orang minta maaf kepada dia. Nyan leubeh gèt deh. Hana tapeumeu'ah, hak geuh nyan. Taneuk cok keudeh uroe akhirat, dia kan? Kadang tanyoe nyang dah, dek persiapan uroe akhirat tu. Tacok mantong putra nyang tadi tu nekok tadi. Nyan hak geuh nyan. Sehingga geupeugah nyang lagèe abah bunoe tu, geuyue berbuat baik. Dudoe-dudoe hana ngon tabayeue atau na ngon tabayeue hana lé ureueng teurimong hareuta. Ureueng nyang tapeubuet dosa lé geutanyoe, nyang tazalimi lé geutanyoe, ka meuninggai, hana pat lé talakèe meu'ah. Lakukan kebaikan yang banyak untuk mereka. Tadarruak kepada Allah Subhanahu wa Taala, lakèe meu'ah bak Allah. Na lôn seudeukah uroe Jumat 5.000, ya Allah, takheun beutôi pahala seudeukah lôn keu ureueng-ureueng nyang na hak bak lôn. Na neubaca Quran limong boh ayat, neubi ya Allah pahala lôn baca Quran nyoe neupeutrok keupada ureueng-ureueng nyang na hak jih bak lôn. Kirém keubaikan keu ureueng. Singoh até uroe akhirat, geukalon le keubaikan nyang tanyoe jok keu gobnyan, geupeumeu'ah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Jadi, inti jawaban jih, nyan lagèe tanyoe tobat. Ya. Dan orang yang bertobat pada dosa itu adalah sangat baik. Sehingga ulama-ulama sufi, ureueng nyang saleh-saleh, até geukalon ureueng nyang maksiat, kon maksiat nyan deuh. Putra cit deuh, bak gobnyan tobat. Sehingga até geutafsirkan ayat, "Tukhrijul," apa kheun, "Tukhrijul hayya minal maiti wa tukhrijul maita minal hayy." Engkau keluarkan yang hidup daripada yang mati dari, dan engkau keluarkan yang mati dari yang hidup, termasuk geusurah Allah Taala neupeuteubiet taubat dari dalam maksiat. Hari ini orang melakukan maksiat, besok atau lusa dia akan bertobat. Tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Orang yang bertobat daripada dosa adalah orang yang dicintai oleh Allah Taala. Ya. Jangan menganggap orang itu hina. Kan? Selanjutnya, pat teuh geupeuteumpat para malaikat dan para nabi-nabi di keutika uroe kiamat, tatkala beurati donya nyoe ka abéh hanco. Ya. Di donya nyoe ka abéh hanco, pat malaikat, pat teumpat malaikat, pat teumpat para nabi. Para nabi-nabi lam syeuruga. Eh? Para malaikat na nyang tugaih jaga syeuruga, na nyang hana tugaih jaga syeuruga. Nyang hana tugaih jaga syeuruga apa? Nyan, wallahu a'lam. Ilôn dah nam teumpat nyan. Nyan nyang paléng ilôn. Hai, hana tajak na teupeu pun ada bang-bang. Malém dong. Dah. Nyoe gurée teuteup ni. Ureueng nyang meuninggai dalam laôt, peue na meurumpok aneuk kubu, seudangkan jeunazah gobnyan hana meurumpok. Karena di laôt hana kubu. Ya. Kubu nyan biasa. Geukheun azab kubur karena biasa manusia itu dikuburkan. Yang dimaksud alam barzakh. Setiap orang mati memasuki alam barzakh, dikuburkan atau tidak, dibakar, dikremasi atau tidak, tetap berlaku keadaan nyang na di alam barzakh, azeub kubu, nikmat kubu. Ideuet, ipeue bèe dikrek-krek tahu, tetap orang itu memasuki alam barzakh. Nyan saboh. Nyang keudua tu, ureueng maté karam na fadilah, na meurumpok fadilah, na geukheun ureueng maté syahid. Nyang hana salah lôn tuan, ureueng maté karam teumasok dalam ureueng maté syahid. Ureueng maté malam Jumat meurumpok fadilah nyan. Ureueng maté malam Jumat, uroe Jumat. Ureueng nyang meurumpok pahala syahid akhirat watèe maté, nyan teumasok aman daripada fitnah kubur. Nah, ureueng maté malam Jumat. Pajan malam Jumat? Ilop mata uroe, uroe Mèh. Uroe Jumat. Pajan habéh uroe Jumat? Ilop mata uroe, uroe Jumat. Tanom beurangkajan jeuet. Nah, tanom beurangkajan nyang geukira maté. Ureueng maté malam Jumat, ureueng maté uroe Jumat, meurumpok, ya, pahala syahid. Nyan hadis Nabi. Aman daripada fitnah kubur. Meunyeurang ureueng nyang beurangkat hantom jak Jumat, pi maté uroe Jumat. Hai kiban tapeugah rezeki geuh nyan. Rezeki geuh nyan kiban tapeugah. Nah, kan? Nah, ka keumanö? Ureueng maté uroe Mèh, geupreh tamong uroe Jumat, malam Jumat, barô geutanom. Nyan pajan maté, teutap Mèh. Kon bak tanom meugalon bak maté. Nyang lôn peugah meunoe, teukeudi na ureueng meuninggai uroe Jumat, bèk sampai sibuk that geutanyoe taparan-paran beuaté teumiyueb di malam Jumat. Sampai ladôm na ureueng kueh kubu nyang hana geupeuet jak Jumat nyan. Nyan ka biasa ureueng kueh kubu hana geupeuet jak Jumat. Mungken meuninggai gob uroe Jumat. Mungken meuninggai gob uroe-uroe laén, kan biasa nyang hana geupeuet seumayang. Nah. Jadi nyang geukalon meuninggai. Jadi salah satu teumasok meurumpok pahala syahid, ureueng maté karam, ureueng maté tutong, ureueng maté malam Jumat dan laén-laén lom. Allahu a'lam. Selanjut jih, Abi. Apakah yang dikatakan mengerti Itikeuet 50 cukup dengan menghafal dalil beserta artinya, baik dari wajib, mustahil, jaiz, dan harus? Lôn tuan rasa, sang nyang na, peue kheun nyang di antara sifeuet-sifeuet nyang harus tameungerti lé geutanyoe, kan? Nyang puih bacut atau nyang biasa ureueng na meungerti bak lagèe qiyamu binafsih. Nyang peurtama ilèe maksud jih bunoe meungerti Itikeuet 50, meungerti pengertian satu persatu sifat, kemudian mengerti dalil, ya, secara global. Nyan mengerti ata nyan ka geukheun geutanyoe ureueng makrifah atau mengerti Itikeuet. Cuman lagèe qiyamuhu binafsih, nyan biasa meuhana tabeuet hana teu'oh makna. Nyoe ureueng hana beuet. Idroen ka na beuet kan? Nah, kiban makna qiyamuhu binafsih? Berdiri Allah Taala dengan sendirinya. Ya, bagaimana makna? Nyan até mubayang lam ulèe berdiri Allah Taala dengan sendirinya, nyan lam ulèe kiban bayang. Ha, kiban? Allah Taala, ya. Allah, ya, na jaweueb, ya, Allah Taala hana peureulèe peue laén. Na jaweueb, ya, Allah Taala neujeueng gurèe na payah peudong lé gob. Nah. Lagèe geutanyoe, payah tatèh lé phon. Ya. Idéh saboh nyan kiban ni. Nyan, 90. Nyan, 90. Nah. Allah Taala tidak berhajat kepada tempat, Allah Taala tidak berhajat kepada orang yang menciptakan. Nyan makna qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih, berdirinya Allah dengan sendirinya. Yang berdiri dengan lainnya itu sifat. Ya. Yang berdiri dengan sendirinya Nyan adalah sifat. Yang namanya zat tetap tidak butuh kepada tempat. Untuk wujudnya tidak butuh kepada tempat. Jadi, Allah al-qaim binafsih. Al-qaim bighairih adalah sifat. Al-qaim binafsih adalah zat. Allah Taala hana peureulée kepada tempat, Allah Taala hana peureulée kepada tukang peujeuet. Nyan makna qiyam binafsih. Ya. Nyang laén lôn tuan rasa kan mudah untuk dimengerti. Cit lam kana nyang kiban phon. Qidam, arti qidam seudia, nyoe basa awai. Cit lam kana Allah Taala, Allahu Taala lawan jih cit dilée that. Mustahil Allah Taala dipeugah cit dilée that. Di kamoe jameun nyan apa? Nyan makna cit lam kana kiban? Makna seudia kiban? Kiban? Huwal awwalu wal akhiru nyan dalil. Nyan dalil, kan? Peue makna qidam? Tidak ada detik awal. Qidam, tidak ada detik awal. Allah Taala meusipeue detik qidam, berarti Allah Taala Al-Qadim. Peue makna Al-Qadim? Allazi la awwala liwujudih. Satu zat yang tidak ada detik awal terhadap adanya. Nyan makna qidam. Nyan makna-makna nyang tameungerti. Ka selesai. Selanjutnya, Abi. Teuh dalil hadis tentang adanya kunut subuh. Ya. Tho na teupeu. Tho, tho na artinya. Dalil terhadap na kunut suboh. Ilôn dalil hana, hana lôn teupeu, hana lôn hafai artinya. Dalil hana ke hana? Dalil hana ke? Nyoe dalil hana ilôn ka hana turi tanyoe. Dalil hana, dalil hana kunut na. Hana. Nyang meunyoe takalon lam kitab na. Saya karu-karu nyan, neubaca. Nyan pi doa BOE jeuet karu dah. Ya. Allahummahdini fiman hadait. Ya Allah, neubri hidayah keu lôn bak ureueng nyang ka lheueh neubri hidayah. Wa'afini fiman afait, neupeuafiat lôn, ya Allah, lagée nyang ka neuafiat ureueng-ureueng jih. Ya, bék na sakét-sakét lôn, bék na bala-bala lôn. Ya. Alham pulo. Ha, Allahummahdina fiman hadait, wa'afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, neutauliah lôn lagée nyang ka lheueh neutauliah ureueng-ureueng laén. Ha, bak ureueng nyang ka lheueh neutauliah, kan? Ha, wa barik li fima a'tait, neubri rezeki keu lôn beujai. Neubri beureukat bak rezeki nyan. Nyan droeneuh hana lakée. Na lakée rezeki di na. Ya, jadi bék karu-karu baca ni. Ha, mudah na baca, bék karu-karu, bék baca. Ya. Nyang gét, baca ju bék karu-karu. Ha, bék lagée that baca tu jih bék karu-karu. Ya, baca ju. Doa. Ka. Nyoe Abi mungkin pertanyaan nyang keuseuneuh, karena untuk tanyoe Abi malam nyoe lôn rasa sayang lôn keu Abi, nyoe saja gitu. Jadi kaum mak kaum ayah nyang hana teumpat lôn baca, bék neumerayeuk até. Tabaca berarti untuk buleuen keuh. Pertanyaan jih Abi, nyoe lagée meutuléh lôn baca apa? Wali nikah pasék, saksi pasék, dan kadhi nikah liar juga pasék. Pakiban hukum terhadap ureueng nyang dinikahkan dan kiban hukum kepada kadhi, wali, dan saksi nyang geupeunikah ureueng nyan? Pada hakikat nikah tidak sah. Hai meunoe, nikah hana wali. Ka han sah nikah. Nikah hana saksi. Han sah. Saksi na, pasék. Bak lahé gobnyan adé. Hana masalah. Tapi pasék, berarti saban lagée hana saksi. Watée hana rukun-rukun nikah, hana syarat-syarat nikah, han sah nikah. Manök ureueng nyan kiban? Ureueng nyan laén lom, nyan geuanggab sah. Karena na wali watée nikah, lheueh nyan peue kheun na ijab kabul, na saksi, ureueng nyan geuanggab Gagal bicara. Nah. Laén lom. Nah, jadi karena ureuëng nyan geuanggap nyang gobnyan peubuet nyan, geuanggap si geupeubuet nyan na rukun na syarat ureuëng nyan. Berarti aneuk nyan syubhat. Nah. Hai ma. Ya, nah. Hanjeuet takheun tu nyang peue zina, ya. Hanjeuet takheun. Nyan peue? Aneuk zina. Hanjeuet. Syubhat. Aku dah syubhat. Nyoe, nyoe kon. Nyoe, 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 kon, nyoe. Kon pih kon. Makna jih peue? Dalil nyoe pih na, dalil kon pih na. Ya. Nyoe, nyoe kon. Apa? Ya? Ya. Oh, kadi. Kadi liar. Kadi liar. Meunyoe dibri wakilah lé wali, nyan beurangkasoe jeuet nikah. Nyang tanyong kan, wali beutôi. Berarti wali nyan ka jiwakilah tu. Kadi. Meunyoe hana wali, nyan peue keuh liar kadi, teuiet kadi, teutap han sah. Nyan hana wali, kan? Nah, ma meusti na wali, wakilah. Bak beurangkasoe jih. Nah, teungku lôn wakilah bak droen peunikah siat. Nah, syedara lôn keu teungku pulan. Ayo. Kadi-kadi kata, nyan ureuëng nyang teurimong wakilah nyan. Peue keuh? Jeuet geupeunikah, teukeudi droe beutôi. Ureuëng wali disyaratkan beu hana paséh. Syarat wali bék paséh. Adil, paséh. Bak teungoh-teungoh hana paséh. Ya that adil, imiyueb that paséh. Bak teungoh-teungoh hana paséh. Wali asai ka hana paséh, ka jeuet geupeunikah. Meunyoe jeuet geupeunikah keunoe, jeuet wakilah keunoe. Ureuëng nyang teurimong wakilah nyan, jeuet beurangkasoe. Ya, penting ureuëng diwakilah. Memang meunyoe makna kadi liar bunoe jak beurangkat keunan nyan ijok di inong iba lé seragam, RBT tukang ba seragam, RBT tukang ba di inong nyan peugah geusasi tu. Ya, nyan hana jak. Meunyoe gara-gara hana tueng dara barô, ipeugét meunan, ipeunikah aneuk, nyoe kan teupeu lé meunikah nan kawoe dara aku peunikah keudroe aku. Nyan iwoe ju bete-bete. Nikah lé. Nyan meunan, wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Jadi, berkenaan dengan hadis-hadis yang menjadi dalil, ya, kamoe, ya, lôn tuan pribadi dan rekan-rekan lain adalah membaca. Nyan bunoe ata nyang lôn baca nyan na sumber Al-Quran. Nyan keuneuk tuléh sumber Al-Quran lé Al-Ghazali, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya, meunyoe takalon donya nyan tu hadis-hadis cukup jak. Ya. Dalam hukum fiqah lagée nyan cit, para mujtahid nyan na nyang geutuléh ayat, na nyang geutuléh hadis. Ya. Kitab nyang gangkap ureuëng céh-céh, ha, nyan hana geutuléh ayat. Nyang kitab I'anatul Talibin ureuëng beuet nyang mulai glah beuet nyang di lam dayah nyan, nyan lam hukum fiqah nyan lam kitab I'anatul Talibin nyan hana geutuléh ayat. Lam kitab laén-laén beutôi nyan geutuléh ayat, potongan ayat nyang ayat sempurna dah teuteuk. Di kitab laén-laén watée nyan global, global, global. Ya, jadi tanyoe tacok muda. Ya. Geng jak bak keudè kupi. Ya. Ban takalon na bak keudè kupi na timphan. Ha, cok ju timphan bajeuet. Bèk tatanyong nyoe. Tupông peue bak timphan nyoe? Ya, peue nyoe, peue pateuen tuha? Ha, ka pajoh ju timphan nyan. Nyang ka jadi peue tapi keuhèk that droe, that lawét-lawét tupông nyoe. Ya. Tidak ada orang yang mengerti mengambil hukum langsung daripada Al-Quran dan langsung dari hadis. Tidak ada. Mana? Kecuali para mujtahid. Oh, kamoe nyoe langsung beubanding langsung bak Al-Quran. Buka. Pajan droe meurunoe Quran nyan? Pajan meurunoe Quran, pajan meurunoe seumayang? Oh, lôn meurunoe Al-Quran lôn nyoe watèe ka tamat S1. Nah, watèe ka lôn kuliah kana S1, lôn ka mengerti Al-Quran. Tujoh gohlom S1 kiban cara seumayang? Kiban cara seumayang, pat neuteupeue droe nyang lhôh nyan, peue rakaat, pat neuteupeue na rukuk, na sujud. Meunyoe han sah seumayang kareuna kon cok huköm lam Al-Quran, berarti droe sigohlom S1 hana sah seumayang droe. Peue ka jeuet droe na S1, nyan imak droeneuh, ayah droe peutri. Hana S1 nyang, meunyoe ureueng awai-awai meu-SD that. Pat keuneuk teupeue nyang keuneuk cok huköm bak Al-Quran? Pat keuneuk cok huköm bak hadis? Ka jeuet sidroe ka neumeungerti uroe nyoe teurjeumahan ayat, neumeungerti teurjeumahan hadis. Pakon neumeungerti ayat nyan? Ayat Al-Quran bahasa Arab. Pakon neumeungerti droe bahasa Arab nyan? Pakon neumeungerti ayat nyan? Oh hai, ata kamoe deungoe bak gurèe-gurèe, taklid atau? Ata kamoe deungoe bak gurèe-gurèe. Kata bak gob pih. Oh, kamoe langsung beuet Al-Quran hadis, nyan bak soe beuet? Hai bak al ini, bak al itu. Syekh ini, syekh itu, taklid lah. Barô kheun cok ayat Al-Quran langsung Quran, kan pluek keudroe, hana melalui gob. Quran, droe langsung. Nyan barô. Nyan, deungoe. Aci lom Quran siat nyang geupeugah rukun seumayang geuh. Ayat teuh. Pat teuh ayat teuh surat apa yang dikatakan rukun seumayang itu tiga? Tidak ada. Oh, na hadis. Kiban hadis? "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Seumayanglah kamu sebagaimana kamu lihat aku seumayang. Nanti droe Nabi seumayang. Hana. Bagaimana cara hadis? Hai. Lagèe ubah lé Nabi. Hai, keunan Nabi. Hai, hana. Mana hana lé pat rukun Nabi dari seumayang na rukun lhèe ka? Hai. Na hadis nyang keu lah hadis. Lagèe nyan ubah Nabi, seumayang gata, gata kala lôn seumayang. Nan kala lôn. Hana. Man pat rukun na rukun. Hai, lam hadis. Nyan beungoh uroe Nabi ubah. Ya. Wallahu a'lam bishawab. Jadi, lôn peugah meunoe lôn lakèe meu'ah, ya, terhadap jawaban nyang hana teujawab. Termasuk salah satunya teuh hadis yang berkenaan dengan kunut-kunut. Silahkan tanya bak gurèe-gurèe nyang laén. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna wa walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidayna inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wasy syuhada'i was shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairil khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.